Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Au tumu meh ngenatai kediri munyi ku aku enggau naka ulih aku nguji merindang kita ngambi ke bisi dedinga ngambi ke bisi ditampung kita ke dudi hari ngagai bala uchok ambo ngambi ke sida bela ampit cherita kini kitai kelia iya ke bisi nyadi bekeni ku pemedih penyamai sida ke ngetanka menua. Nyadi enti aki ini kitai enda pintar enda kering enda berani nadai bala kitai mayuh ba Borneo tu. Nyadi kebuah kitai tu ke mayuh agi ari bansa bukai laban aki ini kitai suba berani nyadi bansa kitai nyau ngerembai kin kitu. Tu ga menua baru ke dua kitai tu kediatu. Enti nitih ke enti kitai bela nemu asal kitai endang sama bela ari sepiak nyin magang ari Kalimantan ari Engkari. Kenu ko cherita asal menua kitai Iban deh. Tang laban kitai ke aki ini ke berani nyau ngiga menua nya kitai tu nyau ngerembai sebelah ulu beterajang dini endur dini dini endur bisi magang bansa kitai deh. Laban baja raja berani tauka orang tegal berani bansa kitai kelia chukup mayuh kitai endang sigi ditulung orang Panggau maya nya. Ukai ngumbai bansa bukai nadai tulung orang Panggau bisi sida tang orang ukai orang Panggau ka mayuh agi nulung sida iya. Baka antu jelu tang sigi alah ari orang Panggau. Nya kebuah sida alah bulu ari kitai kenu ko. Nyadi munyi ku aku bejaku enggau kita au sinu meh aku ngenang utai ke disebut bala kita ba komen aku tu nyun anu baru ngambika kita ke bisi komen ke baka nya puas ati ga. Udah aku nerang kita. Nyadi aku ke becherita ke kita tu tak enggau naka ulih enggau naka penemu aku empu iya ke bisi ba aku dikenataika ngagai kita taja pan enda entu manah didinga enda entu nyamai didinga kita tang kati ku enggau nya aja utai ke bisi dikembuan aku laban ke kurang pengelandik tang ka nal becherita ke kita. Laban ngasai kediri. Rindu metu becherita taja pen nadai pengelandik. Tang ari ke utai nya disimpan aku manah agi aku ngenatai ke ngagai kita naka penemu ke bisi dikembuan aku mau nyadi munyi ko unggal kitai keram bisi iya empu kumin da pin aku datas enti kita meda. Madah ke aku tu jaku enda entu nyamai dinga tilul kenu ko iya enda silik mutai ke ditusi enda alah ka aku sida ke mi disebut aku sida bira enti nadai besangkut enggau cherita nya endal nadai bekait endal enda ibuh meh aku baka sida ke mansai sida iya ke ngiga orang nya tadi laban kebuah aku enda nyebut nya. Aku enda nemu munsuh nya bisi ngiga sida indu ke mansai ke dibunuh bala sida getah tu ke nadai. Nadai kitai nemu laban kitai empai ngabas kin deh. Enti ngabas kin nyu baka ke belakun nya. Enti aku nyebut oh munsuh tu ngiga sida iya nyu baka ke belakun nya. Laban tu ukai utai delakun utai ke nyadi. Nadai sida getah tu nemu orang nyin ke bisi ngiga enggau nadai sida ke nurun mansai suba. Au, nyadi enda ulih silik baka nya meh utai tusi ku unggal keram nyadi minta ampun ngagai dek aku nyebut tu ka penda nyaut komen dek. Nyadi enti asai asai uhh tu enda entu manah ngajar meh chara ke betul ngambika aku tu tau ngemetul ke utai ke enda manah ga de sebut aku ditu ngambika iya ke salah ulih de betul iya ke enda nyamai dinga ulih ngasuh pending kita. Nyamai ga ninga iya enti kita ngajar aku au. Nyadi nadai salah kita komen ku nya tang aku enggai enda nyaut ngambika bela nemu utai ke patut disaut enggau enda patut disaut. Nyadi munyi ku aku tu channel aku enggau naka ulih meh aku becherita ngena penemu aku. Ngenatai ngagai kita. Tang ngagai kita ke ka mending tauka enggai mending, nya ni ku kita. Enti kita enggai, tau nibuh ga datai ngagai channel tu. Aku enda entu masa kita, taja pa aku ngasuh kita subscribe, like and share ngagai orang ke ka aja. Au, nyadi nya aja pesan aku ngagai kita sebedau aku nampung cherita kitai ke pagi tu. Nyadi umbas nya ngambika kita bela nemu utai ke nyadi. Aku enggai enda nyebut. Nyadi peninga au penatai aku ke pagi tu ka nampung ke kita cherita getah ba tusun kelapan. Nyadi tusun ketujuh tu tadi cherita tu dileka ka aku naka bala sida getah laban getah tu endang semampai enda puas ati. Kebendar iya, iya endang sigi enggai ngalau keturun tubi suba. Nyadi tubi nya suba endang udah dikingat laban lebuh sebedau iya ke bepantap enggau tubi, tubi endang bisi nyebut ngagai getah anak tubi iya ke nama Lasan detisir getah da pending. Betul enda ga nya. Ukai enda tubi ke nisir pending getah suba. Nyadi baka ke nemu nal ga antu bebalas ku utai nya. Nyadi tubi maya sida ke ngalah ke rumah tu tadi lalu nadai temu iya. Bendar mih ngiga angka tubi nya ke bisi mati baik ke dibunuh iya tauka orang bukai ngiga iya tang nadai. Tubi tu agi nembiak kenu ko nya tang meh nadai temu. Taja baka nya enti nya temu sigi ka tembu ke iya keturun tubi anak anak tubi keturun tubi meh nya lasan. Nya keran giga agi nembiak lasan nya. Kenu ko. Lalu enda temu. Nyadi pia mega pulai sida ngayau tu tadi nya orang ke nupi ngintu ngibun iya ari mit. Iya nya tuai rumah Ubong. Kenu ko pengudah Jimat enggau Lenyai mati suba dua iko nya ngibun iya mati ga nya ketegal sida ke ngayau sekali tu. Nya nyu silap meh nya enda alai ibun iya. Laban kebuah tuai rumah Ubong nya mati laban enti kitai nemu pama dek nyadi tuai rumah sigi dek ngepun ngulu ke orang mansang dulu dek ketuai dek. Reti nya dek orang ke dikarap ukai ba pengawa beburung berumah bumai aja. Ukai ba nubai ngasu buru aja. Ngayau beketo dik ketuai dik meh dikarap ke orang dulu. Nya kebuah Ubong tu mati. Iya ngasai kediri orang dikarap malu agi enti dudi. Iya agi dulu demal ke munsuh. Kenu ko aa nya kebuah iya mati. Nyadi beduduk ari nya getah tu enda puas ati. Kedua, nyadi ketiga, Getah baru udah dangkat ke nyadi tuai rumah nganti aya iya tuai rumah Ubong ba rumah sida dia. Nyau teperansang iya agi ke Getah tu enda iya nentu nelap enda udah ke mayuh enda utai ke ngenusah ati iya dia. Nya apai enggau indai tuai rumah ke ngibun iya nyu mati magang nadai nasib orang ke ngibun. Tudah getah engka nya alah ayu kini nyau mati. Nyadi iya pan lalu berunding ngemai bala sida iya ngayau. Nyadi sida serumah udah dekerandau ke iya ka magang taja pe nya empai entu bangat lama sida iya udah ngayau udah pulai ngayau kenu ko apai kira apai iya ubung nya ke udah mati tang tu iya nyau ngemai orang ngayau baru. Nyadi pia mega kayau sekali tu. Endang ne padah ke magang ah. Orang ke tuai rumah emparan ke jarang enda enggau bisi ke nya kala enggau tak jarang pan ne padah ke sida iya sekali tu. Nyo nama deh beri kitai pandak cherita. Datai ba timpuh endur sida ke nurun kenu ko cherita sida perlu ngenatai kediri ngagai rumah getah. Nyadi orang bukai dia pan iya baka orang ke rumah emparan jauh nya tadi baru nemu getah meh nyadi tuai rumah sida ditu. Nyadi maya sida ke berandau lemai nya lebuh ke datai ba rumah getah dia kenu ko cherita nyau tekenyit orang rumah emparan tu meda getah nyau nyadi ketuai dia. Laban sida mayuh ga iya ke empai nemu rita Ubung nya ke mati. Bisi ga. Udah deh tusi ku orang lebuh maya sida ke datai. Kenu ko. Nya meh sida bejako. Au. Endang patut meh nya. Enti munyi utai ke disebut kita nya Igat Getah nya nyadi ketuai kita ditu. Pia deh ko orang bukai. Iya ke empai nemu meh nya. Laban enda ga iya nya timpang deh. Pia deh ko sida iya. Pemerani bisi, pengering bisi ga nya dipeda agi ga iya endang sigi dibun aya iya tuai rumah Ubong suba nyadi patut meh iya nya nukal iya. Pia deh ko sida iya. Nya meh unggal pia deh ko orang bukai dia. Kami anti nadai getah nya dipelaba ka aku angka ukai ta. Tuai rumah nya aja tingkil kami ke ngayau tu tadi. Tang laban angat getah nya ke bisi ngering ke bala kami. Pama diri ga munsuh iya ke delaban kami suba. Ni iya deh laban angat getah nya. Nya meh ngemai kami mujur tang silap mimit laban aya iya nya ke berani. Ngasai kediri tuai kini nyau nadai nangi kediri lalu dulu ngerempah munsuh. Pia deh ko sida iya becherita. Nyadi leka kitai ngenang sida ke bekenang randau sida dia. Nyadi udah nya Getah lalu bejako endang baka jako aya iya tuai rumah ubung lama tu maya ke ngiring sida ngemai sida tinduk tumu. Ngambika ngiga mimpi meh. Ngichaka bisi mimpi ke manah ni nemu pura panggau bisi datai ka nulung pia deh ko Getah bejako enggau sida ai dia. Ha laban sebedau nurun tu endang sigi bepiring magang kena sida tinduk. Maya nya kenu ko cherita ngambika orang ke bisi nulung mandung sida iya tau datai enggau lebuh maya pengawa ke ngayau mulau begitu. Nya iya. Ha. Nya nama deh tinduk sida iya malam nya? Tanya dani pagi endang lantang magang rurus magang. Kenu ko cherita. Nyadi udah nya sida pan lalu nurun. Nyadi endang baka ke ngelama tu sida tu nurun merau. Kenu ko nya, mayuh bisi meniga buah perau ke dikena sida tang nemu kitai. Perau pengayau tu endang sigi sakai panjai, sakai 20 30 baka nya ba sebuah perau. Nyadi bala sida tu kira chukup sida apan bekayuh. Napat ngagai endur ke tengah sida iya ke kayau sida iya suba. Tang mudik meh sida kenu ko cherita kulu sungai datai ba endur ke patut endur sida bemalam endur sida nyangkai ke perau sida pan nyangkai ke perau ba endur nya. Ari nya bedarat sida iya. Enda ke sida berani ngemai perau datai ngagai menua munsuh. Kenu ko enggai sida iya. Enggai kitai enda alah perau depu detetak orang deputus ke orang. Nama penyadi nadai kena pulai. Aa nya kebuah sida jauh diri endur sida ninggal ke perau. Tarit sida ke pantai perau kenu ko sida lalu berengkah bedarat ari endur nya. Laban tu endur ke kala. Dekayau sida suba semina sida eka bejalai jauh agi kulu ke agi. Kenu ko nyadi nemu sida iya endang teleba nengah jalai nya. Nama agi getah deh udah ke iya. Yo tau bejalai meh sida iya niti jalai ke tengah ngelama tu nyau enda berasai. Kenu ko cherita dia sida lalu nimpai. Rumah panjai orang. Amat nadai utai nanggul ga sida tu ba rantau jalai lalu nimpai rumah panjai orang. Nyadi maya nya peda sida rumah panjai chukup chukup panjai. Tu baru iya pia deka getah uji kita beratika nyin rumah ke ka dalah kitai. Nadai kiruh ngiga agi enti baka nya. Chukup panjai rumah nya. Enti nya tembu laban kitai enda patut. Nadai menua meniga igi siko debai kitai enti nya nadai ngelari kediri. Pia deh ko getah. Nyadi rumah ke manjai nya patut betangkup kitai tu enti rumah mimit nyu agi belala ka ngiga agi kitai. Betul tuju tu. Pia deh ko getah. Nyadi getah lalu ngemai sida bemalam ba endur sida ke nimpai rumah munsuh nya tadi. Nadai bangat jauh ga nya. Pama rumah udah terang dipeda deh panjai baka nya. Sida bemalam dia. Nyadi malam nya kenu ko cherita Getah lalu ngemai sempun matu enggau gisang. Amat enggai jauh nya ung ake kita Getah tu suba laban iya ngasai ke nya meh orang ke serebak enggau iya endang begulai enggau iya ari mit. Kenu ko. Ha? Nyadi sida sida empat ngabas pengerapit rumah munsuh. Pama ukai nadai orang rumah bukai nya deh, orang bujang rumah bukai enggau sida iya. Enda meh getah ngemai orang nyin. Sida serumah iya empu ga debai iya. Arap amat gia sida sempun matu enggau gisang nya. Ya. Oh, nama deh bejalai meh sida nya empat nya tadi ngabas pengerapit rumah munsuh lemai nya. Nyadi maya sida ke bejalai kenu ko cherita nya meh sida iya berati ke rumah munsuh lebuh ke datai din amat rapit. Puas sida iya nilik jalai ke ka nyeling ngagai tangga ke niki selepak-selepak kuta nya laban sida ari tisi orang ke jaga mua kuta nadai meda nya nadai meda sida iya berati ke nya iya utai jeling sida iya endur ngiga jalai ke niki apu pia deh ko getah amat rapit kuta munsuh tu. Iya ga pun kayu tu tak besai-besai kena sida iya ngaga kuta ukai pun kayu batang kayu. Pia deh ko getah bejako enggau bakih iya empat tiga iko nya tadi. Nyadi ni meh jalai kitai tama ngagai kuta nya legi. Pia deh ko getah. Nyadi mua kuta diperesa sida ari belakang rapit ga enda temu ni bagi jalai ari belakang. Ari mua nya bisi meh jalai dipeda. Kenu ko tang enti dek nengah mua nya endang betachah enggau orang ke jaga kuta. Nyadi sida tu tadi Enda nilik ngagai mua kuta laban kuta ke ngerapit nya sigi temu bisi orang jaga iya. Enggai orang ngelak ke mua kuta lenga-lenga enti nadai orang jaga. Nyadi nengah belakang ambih ti liak sida nadai dipeda nyau sebaka magang. Nya enda temu ni bagi pintu penama nengah belakang. Nyadi meda baka nya sida empat. lalu mulai kediri ngagai bala mayuh iya ke nganti tadi. Datai ba bala mayuh din kenu ko cherita dia sida empat becherita utai ke dipeda sida iya. Nyadi getah pan lalu bejako uhh enti nitih utai ke dipeda kami empat pama utai nya. Pia deka utah. Bangat tak endo nyeling ke leka mata pen pedih. Pengerapit kuta nya. Iya ga tiang kuta tak kayu besai-besai. Pia deka utah. Nyadi tilik kami ambih nengah belakang, belakang rumah. Tak nadai da peda ni bagi penama nengah belakang. Tak sebaka magang. Pia deh ko Getah bejako. Udok babi manok pan nadai nemu penatai kami empa pengerapit kuta. Enti kuta enda rapit tentu bisi udok nyalak kami, babi tentu bisi baus meda kami. Pia deh ko. Tu tak nadai. Mua kuta endang sigi amat bisi dipeda tang kami enda ngabas kia laban mua kuta tak lenga-lenga. Udah ditemu pama kuta ngerapit nya mua iya lenga-lenga ukai tak siku dua orang ke jaga dia. Pia ku getah nyadi bisi endar nya enggau besatup ka penda ngah mua nya meh tachah kitai. Nadai jalai bukai peda niki. Pia deh ko Getah. Nyadi ninga Getah tak nyebut munyi nya. Laban Getah tu ga orang ke dekarap. Iya ga madah ke kuta nya rapit. Kenu ko irau amat bala sida ke bukai dia deh. Laban pama Getah nyebut rapit. Nya orang ke dekarap. Kira nadai peluang. Kitai niki kia. Kenya ko runding sida iya. Tang taja bekenya kenu ko cherita, Getah enda iya takut deh. Iya enggai enda madah ko orang nya. Kuta nya rapit ngambi ke bela ngering diri. Anang entu ngelembau-ngelembau kediri maya ke ngeretai ke ba rumah munsuh. Bekenya meh ko runding Getah enda nemu runding orang bukai nya kebuah nyebut utai ke munyi nya. Kenu ko nya nyadi. Udah Getah ke madah ke sida semua utai ke dipeda sida empat iya, Getah lalu ngemai sida iya ngenyap ke mata dulu. Enggai ke buntau, kitai enda nemu ni pengelama kitai bepantap ngelaban munsuh dia laban rumah nya panjai. Pia deka Getah, nyadi enti tak bepantap sampai tengah hari enggai kitai buntau nyu enda tan nyadi. Tinduk dulu kitai. Pia deka getah bejako enggau sida iya ke ba penganti entadi. Langkau pemansuh meh disebut orang kelia langkau pemansuh. Nyadi sida iya bela mejam ke bulu mata dia ngambika munyi ku getah enda buntau maya ke bepantap legi. Laban nyelinting dini hari ga dia enu mata ka amat enggai nyadi dinchelak ke dia menul. Ngalah ke rumah endang sigi orang ngayau kelia endang sigi baka tu kenu ko. Nyadi maya ke tinduk malam nya kenu ko cherita dia Getah lalu bisi mimpi betemu enggau Apai Sali iya ke nulung Getah tu tadi. Nyadi Apai Sali lalu bejaku enggau iya Getah. Pia deh ko Apai Sali nya. Dek meda pengerapit rumah munsuh nya. Anang irau deh getah. Ngiga jalai ke nama kediri ngagai rumah sida kia. Anang ngelak ke orang tak dek dulu. Tama nengah mua kuta nya nadai utai ke nangi ke dek agi nya getah. Pia deh ko Apai Sali bejako enggau Getah. Uji peda deh utai ke mengkul-mengkul iya ke selalu dekair-kair deh ba tunjuk kaki indu deh nya. Nya meh kebal kena deh Getah. Nyadi nya batu peleko Getah iya ke dipinta aku ba. Aya dek janggam bulan. Nya ja meh utai ke ulih beri ka aku. Aku ukai minta kena aku, aku enda ibuh ngena nya. Laban aku tu ulih ngerari kediri ngena penemu ke bisi kembuan aku empu. Nyadi ke dibagi aku enggau dek nya pan ulih aga dikena dek tang nya ukai kebal. Nya iya ke diberi aya dek janggam bulan tu kebal, kebal peleko getah. Nyadi anang dek ngair nya agi. Sagi agi nya lekat ba tunjuk indu kaki dek nya. Sagi agi nya meh dek enda ulih pantap baka peleko getah. Pia dek ko Apai Sali nya bendar endar ga Apai Sali tu ka nulung getah kenu ko nyu minta ngagai aya jangkam bulan kebal deh kena iya meri getah ukai minta ke iya nya. Apai Sali tu ulih tipu iya utai nadai ulih enda nganu iya. Ngena penemu ke bisi ba iya. Nya ko reti ko iya enti tadi. Nyadi pinta iya ba janggam bulan diberi iya ngagai getah. Bidik endar ga getah tu betemu enggau Apai Sali nya suba. Manah amat nyu ngiga ke kebal. Nya. Nya nama de udah nya dani metudah getah kenu ko cherita. Peresa iya amat agi bisi. Nyadi dulu agi reto kumbai utai nama-nama nya kail utai nya enda ulih kail. Utai ke lekat ba tunjuk indu kaki iya. Nyadi nya kenyal-kenyal deh. Baka utai ke nambah dia. Nyadi utai nya munyi ko Apai Sali nya kebal ke diberi jangkam bulan. Kebal peleko getah. Nya nyadi nya utai ke dibisi dikembuan getah nya ke diatu. Nyadi dani getah nya tadi kenu ko. Iya berasai gaga laban nemu utai ke disebut Apai Sali nya endang amat beguna. Nya. Nyadi udah dani tenda lama udah nya iya pengasai chukup meh maya tu endur ngalah ke rumah. Pia deka getah iya perlu ngerak semua bala sida dia. Nyadi maya ke ngerak kenu ku cherita amat regas ah bala sida nya tadi laban endang asai kediri. Amat ka amat ngalah ke menua munsuh nya. Balat ga munsuh menua tu deh. Kenu ko bekachau ke orang. Nyadi nya meh utai ke ka dibalas. Nyadi getah tu ukai balas nya iya. Apai indai suba enggau ubung nya ke bendar amat ka dibalas iya. Lalu ka ngambih ke keturun tubi suba anak tubi ke nama Lasan. Nyadi maya nya. Sida lalu mupuk bejalai nuju ngagai rumah munsuh ka dalah sida. Kenu ko cherita. Nyo datai sida ba rumah munsuh amat tanda chamang-chamang tudah getah. Iya lalu bejaku enggau bala sida dia. Kita nganti ditu dulu. Udah terumpang kuta nya legi udah mati orang ke jaga kuta pama aku manjung legi. Nya baru kita tau nitih ari belakang. Pia deka getah. Getah tu nadai nadai utai deka nangi, udah mimpi udah chukup. Kenu ko. Nyadi maya nya getah amat dulu berani lalu mansang ngagai mua kuta kia. Kenu ko. Nyadi datai getah ba mua kuta dia peda. Munsuh bisi meniga empat iko iya ke jaga kuta nya tadi. Ha nyadi datai getah dia iya nadai chamang-chamang laban getah tu. Lalu dipantap iya meh orang ke bisi ba mua kuta jaga kuta dia. Nyadi orang dia pen enda chamang-chamang pan mantap iya kenu ko tang lebuh maya sida ke bepantap ngelaban getah amat tak baka ke mantap pekuk getah meh sida iya mantap getah nya. Tang maya getah nyundang ngagai sida iya, sida lalu rebah. Nyadi enda berasai orang ke jaga mua kuta nya nyau rebah. Kenu ko rebah bisi meniga iko rebah peda getah siko iya ke ulih ngerari kediri belanda ke rumah. Kenu ko enda sempat. Dibunuh getah. Nyadi siku nya tadi lalu manjung mesau nama kitai manjung ngerak sida serumah iya madah ke munsuh udah datai ba mua kuta dia. Nyadi ninga utai baka nya orang derumah lalu bekeda nya. Pia mega laban udah nadai orang agi ba mua kuta iya ke siku tinggal udah niki ke rumah getah lalu manjung. Ninga kitai manjung nya baru bala iya nya tadi tak belanda nitih ke iya. Sida iya bela beterudus niki ke atas. Nyadi pia mega orang ke derumah lalu mansut kediri ga. Kenu ko besatup enggau bala sida getah ba tanju dia. Nya empai tama keruai sida getah tu. Laban agi besatup ba tanyu dia. Nyo nama deh nyo kepuas sida ke bepantap ba tanyu dia kenu ko bendar meh getah ngusai ke nya tadi. Enda meh empai ulih tama ke ruai. Pama diri ga pemayuh munsuh ba rumah nya ngemai sida tu bendar enda ka nguji nama ke empu ke ruai tang enda ulih. Sekali kenu ko cherita. Getah tak ninga orang nyebut nama Aban. Kenu ko. Hoi Aban. Taban ke lari lasan nya. Enggai ke dibunuh munsuh lagi. Ni kitai nemu. Angka nya utai ke ditusi lasan ngagai kitai. Ni nemu angka nya bala sida getah. Enggai ke lasan nya mati dibunuh iya lagi. Enti lasan nya udah chukup tegap chukup kering ila aaa nadai salah awak ke besatup enggau getah ka. Nyadi diatu anang guai tabang ke lari dulu aban. Pia deh ku sida iya dedinga getah nya. Apu pia deh ku getah bisi ditu melasan deh anak tubi nya. Pia deh ko sida iya tadi ku getah. Nyadi meda ke nya bendar agi getah. Kenu ko cherita ka ngelebus ke ari. Bala sida dia. Tang orang nyau ke stap aja ga duko orang terengkah ba getah. Taja pa getah enda telih. Pama utai nya ke stap enggai agi nyadi enda malas nya. Ha sekali meh meda siko meh orang ke umbas iya pemesai kering tak belana begulai enggau anak biak ke belakang kulu ke setak kin. Kenu ko nyadi tenurun orang nya kin getah ka ngagai nya enda ulih laban nyun temu bepantap ngelaban bala ke mayuh bana anak dia. No. Bendar meh getah ngusai ke nya ukai getah aja semua bala sida iya. Nyadi iya nemu aban nama orang ke ngibun lasan tu. Angka nya bala iya. Enti enda ulih ku sekali tu. Maya bukai bisi meda ulih aku. Aku sega agi orang ke nama Lasan tauka orang ke ngibun nya empai dengah aku, sigi enda puas ati aku, sigi agi giga aku. Pia deka ati getah. Pia iya berunding ke nya, pia mega iya bepantap ngelaban munsuh ke dia. Kenu ko ukai getah aja tang kitai tu nusi getah, sida ke dia bela bepantap betabu enggau munsuh dia. Amat mayuh munsuh dia. Rumah ga panjai deh. Tang nya meh laban lasan tu keturun tubi suba angka nya kaban belayan tubi aban iya ke naban getah iya ke naban ke lasan nyadi empai ulih iya lasan sida benung bepantap ngelaban bala ke bukai dia jam kitai bepantap ngelaban aku 31 minit. Nyadi peninga au cherita getah ba tusun ke lapan neleka ka aku ditu. Nyadi tusun ke semilan dinga kitai baru au ni maya aku ke bisi hari endur ngenatai kita ba tusun ke semilan nyadi sekali tu leka ditu taja bekenya arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku terima kasih peninga.